So my people, I send una greetings from every part of the world this morning. As una know already, this one na the voice of you of Edo Market Vlog. Today I dey inside Benin City, to be specific, I dey that popular area wey dem dey call Ogida for Textile Mill Junction. I dey this wood sawmill wey dey this Ogida junction for here, opposite AA Rano filling station, just close to that place wey dem mold that sculpture put for Ogida Textile Mill Junction. I come talk about wood update today for all your roofing wood, your decking wood, your lintel wood, all type of wood. Na I come follow dem talk for inside today. Go reach bamboo wey dem take do scaffold, wey dem take dey do deck, wey dem take dey hold decking for ground. Na I come talk for inside here today. If na the first time wey you dey watch me, this one na the voice of you of Edo Market Vlog as usual. Make you press that subscribe button, turn on your notification bell so that you go always dey get my updates regularly. On Facebook, make you no forget to follow us for Edo State Market Vlog too. Usually na wetin we dey do be this. If you know say you get site for Nigeria, for inside Benin City, know say this platform na for you. Quick quick press that subscribe button so that you go always get updates. Nobody go fit cheat you as far as you dey follow me. Follow who know road o. Follow me, you no go lost, you no go miss road, and nobody go cheat you. Abeg, heat wan kill us for inside Nigeria, make una no vex. Check on your people wey dey Nigeria, because heat wey dey now, whether they go import am come, I no know. Everybody now dey sweat anyhow. So na so e be for inside here today. God bless una for the time una take dey watch me, dey like my videos, dey share and comment. Make una continue dey patronize people wey dey grow una for inside this platform, and una no go get issue. No go follow Jumbo buy wood. At the end of the day, you don put, you don install your roofing sheet, e come go dey dust and you no know. Na those kind roof, those kind house, na breeze go just blow, fowl nyash go open, go carry am, go carry am for Papa Sapolo house, go put am for Papa Imade roof. You know those kind things, e no go good. Say person come waste money. So if you don get that standard building from scratch to finish, make you no go compromise standard at the very end of that building. That's why you need to buy wood from the right source. And that na person una know, Mr. Lucky Lucas of Lucas Global Ventures. Na I come give una today, wey be that number one dealer for all type of wood for inside Benin City, wood wey no dey corrupt. So just stay tuned as I follow una go, carry una no go follow Mr. Lucky Lucas talk right now. Keep watching and God bless. So yeah, follow me, go go see Mr. Lucas. So I dey with Mr. Lucas like this. Na him be that number one person when it comes to all your wood matter for inside Benin City. E dey always dey give una better better wood. So make we listen to am. Updates don dey concerning wood. Na wetin teach us about wood like this for inside Benin? First and foremost, I would like to greet my Yes, very important. my esteemed customer for the patronage so far, and I never really disappoint una, and I no go still disappoint una. Very well. We don still get wood, but as at now, the wood dey scarce for now. But due to my connection, I still dey bring dem come out. Na some of the wood na im be this one now. As you dey see am so, this one na this morning na I bring am. I never pack am for inside sheet. 2 by 3, 2 by 4, roofing wood, construction, and for furniture. And for furniture. So the new upgrade for the wood now, the wood don increase well well. Na Nigeria we dey. Things dey cost every day. But fear not, let me add much more to the price. So na small na me add join am. Like 2 by 4 now, wey we dey sell 2 2 before now. Yes. Dem dey sell am 2 5. 2 by 4 now na 2 5. 2 5 dem sell am now. But me, I still reduce am to 2 4. I never put am for, I no put am for 2 5. 2 by 4 now na 2,400 for a very good wood. So we dey pray make things still come down o. But for now, me dey sell 2 4 now. Okay. The 2 by 3 now, wey we dey sell before for 1 7, me dey sell am na 1 9 for now. But other dey sell 2,000, 2,001, but me dey sell 1 9. To people wey come from this program, now I fit sell am to, but from outsider, na 2,000 I go sell am to them. Ah, thank you very much. So the 2 by 2, yes, we dey sell am 1 5, 1 4, but me dey sell am 1 3. Okay, so you dey sell am 1 2, so 2 by 3. Yes, 1 3 we dey sell am now for a very good wood o. So as I still dey talk before, no be when you spend million take build house, you go buy yeye wood. Na wood na im get house. But once the wood collapse, the house must collapse. So make you buy better wood for that your house. So other wood still dey. What about 2 by 1? 1 by 12. 1 by 2. 1 by 2. We no dey see 1 by 2. Na 1 by 12. Okay, 1 by 12. That 1 by 12, you from this, so if you wan get 1 by 2, you buy 1 by 12. Okay. Come split am for you. Okay. With this machine wey dey here now, come split am for you. So na the 1 by 12 na be that one now. Okay. So see the one still dey for outside there so. Na this one we still bring am. Okay, make we reach that place. Make we waka, make we reach that place. This one. So we still dey with Mr. Lucas for inside this Ogida Wood Sawmill. He na big person for inside. For all your wood matter, make you follow am talk. The number dey screen as you dey watch me so. Oh, this one another strong wood for inside here. This one, this one na 2 by 4. 2 by 4, na be this one. For the same price. This one na same. This one na the full roofing wood, 2 by 4. This one na strong wood, sha. Very strong. You dey see am now. Come show them, make dem see am well. See am well well. Na very strong wood. Say na very strong wood. We never arrange am. Now you dey see am. If you arrange am now, you arrange am for inside shape. Now somebody arrange so. Yes. And we never arrange am. So the plank dey that side too. Okay. So this one na how much for this one now? Na the same two four. The same two four. Like this one now. You know say before, wood wey you dey always dey give people for this platform na wood wey don dey dust. Hope e never change. No, e no dey dust. No wood, dem don dey paint am. You can see my some my customer behind now. Yeah, I dey see them. Na this wood one one load so. I don show them one one load. Yes. So e no go dust. No go dust. So we dey go find, we dey bring motor now, one load am now. As we dey do that, I dey bring more dey come. Okay, the 1 by 12 wey you dey talk, how much be 1 by 12 now? Yeah. The 1 by 12 still remain as it is before. Yes. 6,000 naira. 6,000 naira. That one I no add money join that one. Okay, say no add money join that one. Say 1 by 12. We dey still sell that one 6,000 naira. Okay. So make I show now the 1 by 12. Say that one na 6,000 naira. Yes, 6,000 naira. So this one na the 1 by 12. As you dey see am so, na be this one. And the 1 by 12 be this one. As you see as e fine, edge to edge, e dey very fine well well. Okay, so na the thing wey we still dey follow Mr. Lucas dey talk for inside. This 1 by 12, you know say there is some wey be 12 feet, there is some wey be 18 feet. Na 18 feet. Okay, this one na 18 feet. This one na 18 feet. Na be the 6,000 naira. 18 feet. 6,000. 12 feet, we dey sell that one 3,000 naira. Okay, make you come this side. Say, okay, 12 feet, we dey sell that one how much? 3,000 naira. 3,000 naira for the 12 feet. 12 feet. Okay. Now, na only Benin you dey supply, abi na only this area you dey supply? You dey go everywhere for Benin? Yes, na. We dey even dey go outside the state. We dey go outside the state? Yes, yeah, outside the state. Okay. So, una dey even get the one I wan load tomorrow now. Now, after Ologbo, that's Ogarife. Ogarife, na we dey carry am dey go. That one na for Delta State. That na Delta State. Na there we dey carry am dey go. Okay. They get wood for Delta, but they prefer to patronize Benin wood. Wood. They say na our wood na im better pass. Okay. Especially this Ogida. Ogida is the biggest timber market in the whole of Benin. This market is the biggest. So una know already say I dey always dey tell una say I no dey like to go small place. Na the big place I dey like to go, because you dey hear am, I say this Ogida Wood Market na the biggest in Benin metropolis. So that's why I dey always dey give una the place wey be say una go always get value for una money. You understand? That big place wey be say una go get the cheaper price. Na I dey always dey like to dey give una, so that una no go get issue at all. So like, how much for bamboo? Follow us talk about bamboo too now. Bamboo e still remain. They no add money. Na 700 naira. 700 naira. For a very long one, you fit cut into two. Okay. For your day, cut am into two. But our bamboo dey already long here. You cut am into two. That one na 700. Make you no forget for all your wood matter, Mr. Lucas, the number dey screen as you dey watch me, so make you call am, make you patronize am. In fact, people wey don patronize am before, they dey always dey call me, dey sing him glory. Say, ah, where you for see this man? This man too nice. This man, make e no be like say na me dey talk am myself. Abeg, you dey watch me like this, and you don patronize this man before, and he do you well, come comment section, make you come write am. Make people no feel say, ah, you don still dey talk again. Maybe you just wan talk am. No, I no just dey carry dey talk am. Na because of wetin he don do and the testimony wey people dey give me, na im make me take dey recommend am. I dey use am beat chest. So if you follow this man buy wood, e no dey compromise standard, e get integrity. Follow am buy wood, so you no go dey get issue. Well, if you don put roofing sheet for your house, you no fit know wetin dey happen for up again o. Whether e dey dust or not, you no know. No. So you no go dey sleep one day, you dey sleep, dey snore. Rain your fall, especially you know say Benin get strong rainy season. Breeze dey blow now, you just say breeze don comot for up, go carry put for papa Emma, carry your roof, go put for papa Emma dey house. E no go good, you come dey waste too much money. So, Mr. Lucas, you know say before we dey give our people for Edo Market Block better discount when it comes to transportation. That offer still dey? Yes, I still do am. Okay. 30% within Benin. All right. When we don calculate the transport, Yes. we share am, make we pay 30%. All right. Una dey hear am now, say 30% discount for all transportation within Benin City. Im still dey do am. So make una no fear for that one. For any part wey you dey go, make you try, Make you reach out to am, 30% discount for any part inside Benin City. E go give you. Okay, what about transport outside Benin, so that make people know the difference? The call, e go dey enter. Transport outside Benin. Yes. We no, I know you go bring your motor. Okay. Or I go help you look for motor. Motor. So now you go shoulder the transportation. Transportation, so that make people no go dey feel say na the same thing. The 30% discount dey only dey go for people wey be say dey within Benin metropolis. Yes, yes. So now wey dey other side, make una no vex. You know say transport na fuel, no be person mate. No, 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 you can't. So person no fit chase that one. So e say e go help you find cheap motor, or you go bring your motor come wey you go take load down to any part wey you dey carry am go. If you see this place, just show them around, give them the round view of this market. Na the biggest wood market in Benin City, the biggest. That's why they always dey go with better, better vendors. So be say e go dey give una the latest things wey dey happen for inside wood matter, wey they no go take cheat una. No, lastly, another question wey I wan ask you. You know say before, maybe person buy wood now, the wood come excess for side, as e use am, e come remain. Those kind people, dem fit still bring the wood come back to you? Ah, for sure, na dey do am na. Okay. And they dey return well well. Two don return, and they take their motor bring am. They say, "Me, I no worry, they get motor." They bring am by themselves. I calculate their money, I give them. The same amount wey they follow you buy am? Yes, of course, I give them. Abeg, make una clap. But so far, make e no break o. Make e no break. If anyone break, I no carry that one. If you know, because na say I wan still sell am. So if e break, no let me sell. So I go return your money to you as you take buy am. I need to specially clap for Mr. Lucky like this. He say any wood wey you buy for here, outside na here you buy am, the thing come excess, maybe your carpenter overestimate wood for you, and you wan bring am come back, say make you no get fear o. Anything wey you need to do na to carry motor, take bring am come, he say he go give you the exact money wey you take follow am buy. Take am or leave am, nobody go fit do that kind business with you. Some people dey, if you even follow am buy something and say maybe person come get one stress, you wan go sell am give you, he go sell am, he go tell you say na second hand, go come reduce money, but he dey tell you say he go give you the same amount of money wey you take follow am buy. So that one deserve accolade. Make una give Mr. Lucky e flowers. Na better person. And another thing wey be say I wan really ask you for another, some people dey, they dey abroad, they dey do salary work, you understand? And maybe wood wey they wan buy na very many wood take do their project. Yes. And maybe they no just get that money wey they wan take pay everything once. They fit pay installmentally give you, maybe within period of 1 month or so, they fit pay installmentally. Well, I dey do am to some people. Some people go pay like three. Yes, times. Three times. Okay. Then at the third time, they will come carry their wood. Wood, yes. But some still beg me say, "Bros, me I no vex o," they wan carry am. Yes. The men son, so they are mad. Some people in there abroad say every on 15, every on the 15, I think they get their salary. Yes. Of which me, I know, I don see witness am before. So some, I will just say, "Okay, no problem. Let me just trust you." Some, they already disappoint. I will give them the wood o. Yes. They'll really, before the 15, they'll return the money with me, return the money to me with many thanks. Yes. So I dey do am for some people. But some like to pay finish first. You can pay three times, you can pay four times. No problem. Okay. They go gather the money for your hand. Say issue no dey, in case you wan dey save the money for your hand small, because you know say money no dey follow person dey stay house. Say you wan pay installmentally, just calculate everything wey you wan follow am buy. You fit pay installmentally too, you no get wahala. So, Mr. Lucky, make you express your thanks to your viewers once again, for those wey don patronize you. Okay, I really thank una wey don patronize me over the months, and I really give una wetin I talk, the wood wey I talk now, now dey give person. You understand? No one don complain. Because as I dey talk to you so, some people don give me money for three supply. They say they never wan carry am. And the day when they really come carry am, I no dey disappoint them. I really give them the wood. So I really thank una well well. Make una continue to dey patronize me, and I no go disappoint una. Thank you very much. So una don hear for im mouth, make no be like say na me just dey talk am. No go dey get issue last last, make you know say, make you no come back say you don go patronize John Bull or you don go patronize Edward. That's why I dey give una Mr. Lucky. Make una follow am do all your wood business for inside Benin City, and you no go get stress. So until you see me again for your screen for another update for inside Benin City, make you remain blessed and keep watching. This one na the Voice of Bureau of Edo State Market Blog. God bless you.